Hello， 大家好，欢迎收看国际大风吹。每礼拜探讨一个有意思的国际话题。澳洲、英国、美国在9月15号宣布成立 AUKUS 军事安全联盟。最主要的目的呢，是帮澳洲打造一支核子潜艇的舰队。那尽管没有明说呢，绝大多数分析呢都认为这就是冲着中国而来。The future of the Indo-Pacific will impact all our futures. To meet these challenges, to help deliver the security and stability our region needs, we must now take our partnership to a new level. 不过 AUKUS 到底有哪一些具体的内容？为什么澳英美会在这个时候成立新的安全联盟呢？ AUKUS 又有什么特别的意义？今天这一集呢，就来好好了解一下 AUKUS 的来龙去脉。AUKUS, a partnership where our technology, our scientists, our industry, our defence forces are all working together to deliver a safer and more secure region that ultimately benefits all. AUKUS 号称可以强化澳英美三国的国防与军工业合作，在这个伙伴关系底下呢，美国在澳洲的驻军规模可能会增加，还有三国在网络作战、人工智慧、量子技术等科技领域都会强化合作交流，来因应现代化的国防需求。英国下议院外交委员会主席呢就表示，对 AUKUS 联盟中的两小，也就是英国和澳洲来说，可以省下这些尖端领域的大笔研发费用，相当值得。不过最大的重点还是潜艇。英国和美国承诺将会提供设计和技术转移，在澳洲南部的阿德莱德本地建造至少8艘核动力攻击潜艇。相较于传统的柴油电力潜艇，核子潜艇的速度更快、更安静、更难被敌人发现，续航力也多了好几倍。那尽管核子潜艇已经问世超过半世纪了，但技术门槛相当高。如果再加上澳洲的话，全世界也只有7个国家掌握相关的技术。那了解 AUKUS 重点之后呢，下面用几个 Q&A 问答来深入理解这个伙伴关系的意义和影响。澳洲早在2007年就注意到，在中国崛起之下，太平洋战略的价值越来越高，因此也开始着手把手上的柴电潜艇全面现代化。到了2016年，终于跟法国签约采购12艘新型柴电潜艇，但因为设计修改不顺利，加上澳洲要求要在本地采购原料和生产制造，增加前置作业的难度，进度呢也就一拖再拖。预算在5年内上修到$600亿，也就是原本的1.5倍以上。那交建的日期呢，也从2020年延后到2032年，远比现有舰艇的这个除役日期还要晚，让澳洲可能出现一段战力的空窗期。同样在这段期间，澳洲对于中国积极扩张区域影响力、渗透当地政治和学术圈等等，也越来越有戒心，双方关系急剧恶化。这些都让澳洲政府想要赶快取得核动力潜艇，以免在未来潜在冲突中屈居下风。因此呢，今年2021，澳洲就主动跟英美搭上线，才谈成 AUKUS 伙伴关系，以及支持澳洲自制核子潜艇，甚至不惜单方面跟法国解约，让巴黎当局直呼惨遭盟友背刺。C'est vraiment en bon français un coup dans le dos. Nous avions établi avec l'Australie une relation de confiance. Cette confiance est trahie. Et je suis aujourd'hui en colère, avec beaucoup d'amertume sur cette rupture. Et vous avez D'autant plus que ça ne se fait pas entre alliés. Et ça ne se fait pas en plus quand il y a eu d'abord 2 ans de négociations pour ce contrat. 透过 AUKUS 所取得的核子潜艇，预计至少也要10年才会完工。不过它的有效作战范围不只涵盖南海，也能够北上到台湾海峡和冲绳群岛。换句话说呢，到时候应该就可以制衡中国从印度洋到太平洋的水上战力。美、英、澳、纽、加这5国早就组成了5眼联盟，互相分享机密的国安情报。那另外，美日澳印也定期参与4方安全对话，还有澳洲还让2500名美国海军陆战队官兵驻扎在达尔文港的基地。可以说呢，澳洲跟英美之间的国安合作原本就相当密切了。那为什么还要再搞一个 AUKUS 呢？专家说，这是为了对澳洲和周边盟国送出更加明确的信号。This is the deterrent signal that now we are getting serious. Now, please, back off.
As I said, the US could have done it on its own, meaning they already have overwhelming superiority, military superiority there. But by taking people along, taking Australia along, it's an important signal to regional countries, that we are very much concerned about you. 美国从1950年代其实就立法禁止对外分享核子的科技哦。那超过半世纪以来，只有跟关系超级密切的英国分享核动力潜艇的技术，但如今却为了 AUKUS 打破惯例，将技术转移给澳洲，而且不只是潜艇，也将会让澳洲取得自制战斧巡弋飞弹和好几种海上远程武器的能力。可以说呢，把澳洲提升到一级战略伙伴的位置，跟英国相同。那对印太区域的其他盟友来说，也展现抗衡中国军力、避免冲突发生的决心。To make it clear to China that there are costs, that China's military buildup, diplomatic aggressiveness, and predatory investments abroad, whether alleged or true, it's gonna have implications. That there's gonna be some pushback against China. Because if we don't put any pushback there, if we don't do anything about it, you're just encouraging China's worst instincts. 那从前面看下来，澳洲从 AUKUS 获得了强而有力的国防升级和安全保障，但反过来说，一直试图在中国和美国之间寻求平衡的澳洲，也从此就抛弃了战略模糊，跟美国站在了一起。那除了技术上可能要仰赖美国和英国支援之外，也得面对中国更明确和猛烈的敌意。当前中澳关系的困难局面，责任完全在澳方。当务之急是澳方要正视两国关系受挫的症结，认真思考，到底将中国视为伙伴还是威胁。那至于欧洲这边最不满的，当然是痛失600亿美金商机的法国了。法国总统马克宏痛批澳洲事前并没有协商就无预警的撤单，因此更史无前例的召回驻美和驻澳大使，表达不满。不过呢，拜登很快在23号致电马克宏，确认法国还是印太地区重要的战略伙伴。During the conversation, the president reaffirmed the strategic importance of French and European engagement, I should say, in the Indo-Pacific region, something that we look forward to continuing to work with them on. 那虽然这一次的澳洲潜艇撤单事件，严格来说比较是澳洲跟法国的双边问题。那法国事前到底知不知情，证据也不完全明确。不过从美军仓皇撤离阿富汗开始，美国做出重大决策前没有事先跟欧盟好好沟通，就一直是华府面对的批评。那接下来如何重新稳住跟欧盟的关系，还是会考验拜登政府。不过可以肯定的是 ，AUKUS 的出现象征印太区域的火药味确实比以往更浓厚了。那 AUKUS 会不会扩大，让更多国家参与？英国以外的欧洲各国会不会对印太区域投入更多的心力呢？都值得我们继续观察下去。各位大风吹，我们下回见。Australians are happy to take Chinese money and happy to trade with them, but they refuse to change their security arrangements or to change their policies to accommodate Chinese political sensitivities. So probably China, I suspect, will respond by developing its own military capabilities that could threaten the Australian nuclear submarine and American submarines.